tutau e Sadoi, me a ungil tutau el mer kemiu a rechad er a media. Me domuchel el kmo sus er kid el mo er a remengeteklel a beluu er a Belau me a kmal ungil tutau el mo er a kuoll el Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, dirrek el mo er a Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau, dirrek el mo er a President er a Senate el Baules me a rokui el senators me a Speaker Anastacio me a rokui el delegates, dirrek el mo er a ministers me a Chief Justice er a beluu er a Belau me a rokui el justices, a re mo er a re governors me a re speakers me a re legislators er aika el ta er a kllolem el state er a beluu er a Belau. E ngii sel kmal ungil klou el sus e ungil tutau a mo er a rokui el chad er a Belau el rokui el ngar er ngii a techellir el kuk mo orrenges er tia el program er kid er chelecha el tutau me a lechub e te kuk mo omes er ngii er uriul. E Happy New Year el dirrek el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kid a ungil medengei, Mister Tellames, el uasei a President er kid a Remengesau a off island er chelecha el taem. Ngkang a mlo er sel swearing in ceremony er a Saibal, ngike el governor er a Saibal. E mo merek er sei e sola e kuk suebek el mo er a beluu er a Siabal, el kuk ngar er ngii a bebil er a chelebangelel a beluu er a Belau el kuk bo longetmokl er isei. Me kede ousbech er tia el techall e dirrek el kmal kora mereng er a ungil e safe el trip el mo er ngii, me sel lmuut el kai er ngii el mei er a beluu er a Belau. Wednesday me ng kuk temel a press conference me kede ngar er ngii a betok el issue er a Ministry er a Justice el soad el mo smaod, e ng di uchei er a debo er sei e Sadoi, e kede ngeltengat el ngka kid a director er a tia el Bureau of Nursing el obengked er chelecha el tutau. Kid a ungil medengei el uasei a beluu er a Belau a ua el kora ngar er ngii sel dengue el ngar er a chelsel, me ng soad el bai olengit er a director a Merurem el bai bo el kora update er kid er sei kid el tekoi er a dengue er a beluu er a Belau, e bo lemerek a lsekum ng ngar er ngii a kora kerir a media el mo er ngii, el bo lsebechel el mo onger, e bo lsebechel el merael, e kid kuk bo dolemolem er tia el press conference er kid. A dai, director. Kmal mesulang a techall e Vice President Oilouch, e ungil tutau el mo er a rebek el chad el orrenges er tia el program, e ng kmal mesaul a Vice President el mla kmu sus el rokui me ak di oisois aike el sus er a uchei er a bo kumuchel el kuk report er a el kirel a dengue outbreak. Chelecha el tutau a Minister kemam er a Doctor Robert, Doctor Roberts, at the moment a ngar er a Radio New Zealand, el dirrek el live el program el mesaod er tia el dengue outbreak er a Belau. So ever since er a December 7 er a Ministry of Health el alert er a public el uasei ng mla mo er ngii a dengue outbreak, we have been continuing el meruul aika kid el outreach, increase surveillance el mo er a community el make sure that we continue to track and encourage the public el uasei el mei er a ukeruul if they need to come el mei er a ukeruul. So se ak mle explain before a last el kngar er a press conference el uasei tia el dengue a endemic to Palau. Me ng bek el buil el di ngar er ngii a dengue. Ng di ngar er ngii sel kuk teletelel el uasei lsekum ng chengelakl er a 10 el cases a month, e ng ua de bla de pass er sel domekedong er ngii el uasei ng threshold. So we would, within our ministry, activate er sel emergency le ng mla chengelakl er sel number that we can normally contain, me ng mo kiram el osiik a additional resources el uasei mekerang a address er tia el dengue fever. So just to bring everybody back, se er a chelsel a December, total cases of dengue a mlo 44. Up to this morning, chelechang a total number a mla mo 57. So in the month of January, ng ngar er ngii a total of 15 cases. Aki kmal mle er a radio e mengedecheduch el tia ketengel el mo er ngii a dengue 3. E aika el dengue a ua ikel lolekoi a minister er kemam, a dengue 1, 2, 3, 4 a di osisiu a teletelel a de prevent me a de treat me a de test. A di difference er ngii a se ng kakerous el serotyping, e a uchul me aki kmal come out to the public e mengedecheduch a everybody is susceptible, and it's the first time el ngar er ngii a dengue 3 er a beluu er a Belau. So tirke el chad el mla mo dengue 1, dengue 2, a kuk di ngar er ngii a immunity er ngii el mo er aika kid el specific el dengue 1 me a dengue 2 me a dengue 4. me ng bai they're also at risk of getting a dengue 3, e a bai lenguu a dengue 3, e ng ua lmuut el chisois a ikel complications er ngii. Me ng everybody from birth to mechuodel, a rechad el ngar er a Belau is susceptible to this dengue fever. So, ki di melemolem el uase bo de take a precautions, e aki melemolem el merael el rider a bek el community event, e lak a sus aki mla Ngardmau el obengterir a PTA meeting er a Ngardmau community, el stress el kirel a ikakid el 3S prevention, el uase kede cleanliness, maintaining cleanliness er a, diak di el outside er a blai, me a dirrek el chelsel a blai, er a out er a blai, e make sure kom ikel kora milkolk el part er a corner er a blai a mriik, e spray if you have to. Le se lsekum, when somebody comes to the hospital and they're tested positive for dengue, e ng ngar er ngii a system in place er a hospital el call er ngike el communicable disease nurse, e te call er a chad er a ASA, so within 24 hours, e tirke el chad er a ASA a mo contact er ngike el chad el smecher, e 'cause they need to come to where you're staying at. Sei kid a uchul a ki mo medengei el uase ngka el chad a ngkiei er a ngera el hang or ngera el beluu er a Belau. So, me aki di melemolem el uase maintain a cleanliness. If you must exercise early in the morning or sel kora early evening, wear something longer to protect yourself from getting bitten by mosquitoes. E dirrek el lousbech a Off or lotion so that you don't get bitten by mosquitoes. And then, aki dirrek el stress er a beluu el uase lsekum ke kora mo mekeald, meringel a bedengem, meringel a chelsul a medam, seek help, lak mo ungil el mo er sel kmal bla bom too late el bla mo meringel er kau el mengiu er a ambulance or ke otekel er a rebebil er a chad. Me le sel ikel test el ki mo olab er a hospital, me a dirrek el private clinics, le ki provide el mo er aika el private clinics, can detect the dengue virus right away. Unlike before, sel mle test kit el ki mulbar before, usually up to 3 days el bla bo msecher e ng sebechel detect. This rapid test kit that we have on hand right now can detect even if it's the first day el mulbang er ngike el gas el ngar er ngii a, el carrier a dengue virus. So, a ngka el rechad a carrier a ngka el virus, ngka el rekas a di mengiil a chad el oba dengue, e kuk nguu el mo iuelir a ta er a, me kede try el, uchul me kede mesaod a cleanliness, e se mclean a maurir a blai me a ikrel a blai me a chelsel a blai, kede eliminate er a ngike kid el rekas from spreading tia el dengue fever, e dirrek el encourage er a rechad el uase lsekum ke smecher, remain at home. Me lak mo bat tia el mo er a area el ngar er ngii a rekas er ngii me kuk el bengchau, e kuk el bo el continue el merous er ngii. E ngak medengei el kmo last el outbreak a ki mirael el ngar er ngii a community hall, town hall meetings, el rechad a mlo understand el uase ngka el rekas, ngka el redil rekas el bo el carry ngka el virus, e ng pass er ngka el virus el six generations. So you can imagine, ng sebeched a lak de keep er a maurir er kid e de allow er ngii el produce, e ng melemolem el continue er ngka el dengue el merous er ngii me a kuk mo obang er ngii. E kid a bek el taem e kede obang er a rekas, ng di kede obang er a diak el carry a virus me ng diak bo desecher. So me aki kmal di melemolem el encourage er a beluu, e le ngak me a director er a public health a kuk kebesengei, ng ngar er ngii a PTA er a Ngerchelong, me aki mo er a Ngerchelong el mo merek e mo er a Ngeremlengui. So at this point, aki rider e kid el kora community gatherings, e olengit a di 15 me a 16 el ki mo kora di explain el uase ngera dengue, me ngera sebechem el meruul er ngii el protect er a family er kau me ng diak el bo el dengue, e kuk mengiil a ikel opportunity el mo obengterir a Governors Association el merael er a beluu, me ng diak dongiil er a rengelel a beluu er a Belau el mo ua sel bo el ngar er ngii a general clean up, we need to start at home, me doruul er ngii. So, uchei er a kuk lmuut e ng di soak el uase a majority er aika el cases el mla mo er ngii a ngar er a chelsel a Oreor. E dirrek el mla mo Airai me ng mla increase a number er ngii. me a mla mo er ngii er a Ngerchelong, me a Oanelkeis er a Melekeok, e dirrek el mla mo er ngii er a Imeliik. So me kede olengit el kid a medengei el uasei a rechad a diak el stationary, te omais, te ngar er a belurir e me oureor er Oreor e me de bo de take those into consideration e de protect ourselves e ensure el uasei a mo er a blim el kldmokl e a omsecher e ng get seek consultation e lak mo ungil el mo kmal mo chengelakl er sel sebechem el otekur e bo er a ukeruul. E a uchul me aki melemolem el melekoi, ng dirrek el last el outbreak e kom medengei el uasei ng ngar er ngii a rechad el mlo smecher el mad. E se lsekum ng ngar er ngii a pre-existing condition er kau a chad, a sukal, ng high blood, ng carcinoma, tia el dengue a di ua a omnguu e ng worsen aika el condition er kau. So most er tirke kid el chad el mlo smecher er a last year is because they have other pre-existing condition. Me ng ngar er ngii a kuk kmal ngike el tokuni ngike el chad er a ngodech el beluu er a last year a kmal milengit el mo too late, and by the time el mei, it was hard for us to reverse the damages that have been done. Me ng uchul me aki encourage el uasei seek early consultation. Te ngar er ngii sel sebekreng el uasei kede overload er a emergency room me a OPD, se normal, se part er a ureram, me kuk ngerchelam el handle er ngii el sel bo el uaisei. Ng di ki bai rather that people come, e de sbedal el kmo ng diak mdengki, e merael er a kuk bai mo ungil el mo er sel kmal too late e mei. So ak di nguu el mo er isei a lengar er ngii a question e Sado e ng sebechir el oker a uchei er a lolemolem a Minister. Me a ungil tutau. Last el report, e ng mla report a se ng ngar er ngii a rechad el smecher el kmal ngar er a critical condition. Aike ng mla improve, e ng ngar er ngii a domes el kora serious er chelechang. A lebo ng ngar er ngii a any case, ko a betok a kemeldiil, e ng ngar er ngii a ko related el mo er tia el sel, me a lebo ng diak. Kmal mesulang er a ker er kau. A last el kim ngar er a air ngak me a Minister e ng mla er ngii a two el cases el kmal mle critical me te mla er a ICU. One mla subside, e le ng ngar er ngii a New Year, el last el kim report, e kemam a every week a ki give a report, te teim el chad a New Year and they're all stable. Me ng diak a chad el mla mad per se because of dengue so far. E we wanna keep it that way. A uchul a ki melemolem aika kid el community outreach me a every opportunity el mengedecheduch el mo er a buai. Sulang Director, ko kora uluuchais el kmo se ngka el dengue sel ngar er a rekas, e ng sebechel el ouliul el mo er a six el generation. Me ng kired el mo ungil kudmeklii a blid me a Maori. Ng ua ngera klemengetel a klengar er ngka el rekas sel locha chad e kuk lebo er a ta er a ngelekel e lorael el mo? Uaisei, if I remember on the top of my head, ak medengei el uase ng mo er ngii a taem a ki mo obengkel el mo er ngike el kmal expert er a rekas el oureor el obengkemam el chad er a Malaysia el ngar er a Division of Environmental Health. I think it's less than a month. Ng di ngka a chelsel a lifetime er ngke kid el female mosquito, if I'm not mistaken, and I can get this information e get it back to you. A ngar er ngii a two to three times el sebechel reproduce. Me a medengei el kmo sel ta el reproduce e ng diak el kora one or two. It's a lot of beboi el oltobed el mong me a uchul me a minister me a kmal mle stress aika el dobu. Ng kmal di rdechel a lius el ruebet el kodu er a ralm me ng mekaud a ralm, me sei kid el stagnant el ralm a kmal potential breeding site el mo er a rekas. So, ngka el rekas a kmeed, ng diak el kemanget a klengar er ngii, ng diak el kemanget a klengar er ngka el rekas. Ng di ngar er ngii a three times el techellel el omechell, e sel ta el omechell e ng kmal betok aika el beboi el omechell that can be potentially carrier a virus. A lsekum ngka el redil el rekas a mla mengiil a chad me ng oba ngka el dengue virus, e ng pass er ngike el virus el six generations. Me aike el kuk ngelekel me ng kuk continue el pass er ngii. Sulang Director, e kora uluuchais er uchei el kmo se tia ketengel taem el mo er ngka kid el serotype 3 dengue. E belkul a kmo ng beches el mo er ngii el dengue er a chelsel Belau. Uaisei. Dirkak mkora metik el kmo se ngkang a mla er ker e mei er Belau. E le tia el kid a kmal meringel a dmong el ngike el epidemiologist er kemam el try and figure it out. And it insists doing some backtracking. Di ng diak a ngodech el beluu er a Taiheio el ngar er ngii tia el dengue 3, te bai oba dengue 1 me a dengue 4 me a 2. Ng di tia el dengue 3 a domsing de metik er ngii er a Asian countries. Taiwan, oles, Thailand, a kid el Southeast Asian countries. So ng ngar er ngii a possibility ng chad er a ikel beluu a mle smecher er ngii e mei er Belau a obang e mo start el, tia kid el dolekoi er ngii el uasei ngka el gas a pass er ngka el dengue virus el mo kuk mengchii a chad er Belau, e kede mla smecher. Or ng chad er Belau el mla er a ukeruul er a ikrel Belau, e mle sebechel el obang er a regas e mo smecher er ngii, diak lodengei e nguu el mei er Belau e pass er ngii. So, dirk ng ua ngar er ngii sel lolekoi er ngii el uasei to try and figure out el uasei ngerang ngike el index case, ngike el kmal ngii, it's a hard thing to do. Ng di te try el, e tirke el mle kot el ua el bla kim identify er tir el uasei te dengue 3 a chad er Belau el diak a travel history er tir. So, with that said, kede medengei el uasei ng potentially ng kuk mle ta er a chad el ulebangel er ngii e mei er Belau a regas a mengchii e ng mla spread. That's how fast it goes. So, but ng kmal merael el meringel a bdelul a dmong el try el, le ki dirrek el try el contact aika el bebil a lab el uasei ng sebechir el uasei el identify el uasei ngkang ngera el type, e ng ngar er ngii a bebil er a laboratory el ngar er a South Pacific el mla kora kongei el mo oureor el obengkel Belau, so we're exploring those route. Sulang Director, e kora uluuchais er a bek el sei a Minister er a Health el Doctor Roberts a interview er ngii live er a Radio New Zealand. E ak kora omes er a ureor er a tourism el kmo tia sebechel el mo impact er a ildisel a tourist el mei er Belau. E a sel report, e kumes er tia el report er kemiu e se a kot el mo er ngii tia el dengki er a December 1. E ng di melemiakl el mei 57 er chelechang. Ng diak el sebechiu el kuk ouchais el kmo te ngera a mla mo merek el smecher, e di mo tebedii sel current el ildisel a chad el smecher. Me a lengar er ngii a tourist, tour operator, sel lak el bo lemedakt el kmo tia me ng mla mo klou. Uaisei. O, e sel number el report er ngii a cumulative number. Me a uchul me ak uasei ng chelecha el se er a kim kot el activate er ngii el mei er chelechang, e ng 57. Se er a chelsel a December e mle 44. Chelecha el month of January e ng 15. So, but at the rate that we're going, chelecha el January 16. E ngii a mla mo 15 a case. So potentially ng one a day. Kede mla pass er sel threshold. Me kede dirk, aki dirk ngar sei kid el outbreak mode. Kemam sulang Director, me rung a dikea question er a media el mei er kau me di kora mle kid a ker e Mister Vice President el mei er a Director Merur. Ka me di kerir tia kid el chimo el ker el mo er a Director e Mister Tellames, sei kid el kede uaseng 57 aike kid el total cases er a dengue me lmuut er chelecha el sils. I guess a ker a uase me te ngar er ngii a remla recover, te mla mo, kuk mla mo omerek el smecher er sei tia kid el dengue, or tirka kid el 57 a smecher er chelecha el sils. Tia kid el Uaisei, ke mera el mesaul er a ker e merang a rechad a mo suebek a rengrir me ng mera el kired el clarify a numbers me a uchul me tir a uaseng cumulative number. Tirke el mle kot el chad el mo smecher er ngii a mla recover. Me chelecha el ulekum ng ngera me te kuk mo er a ta er a beluu e te test er tir, e te sebechir el medengei el uase, o, tirka a mla type 3 dengue, le ng mo der a rsechir el uase te mla type 3. So currently, ng tia kid el number el 15 el domes er ngii a teim er tir a New Year. E tirke el mle smecher er a December, most er tir a mla recover. So, kom sulang a clarify me ng diak el sal mo suebek a rengrir. Ng diak el 57 el chad er chelecha el taem a dengue. Okay, ng diak, ungil. Ng diak e Mister Tellames, kede di mereng a sulel a director me a minister er a hospital me a rechad er a hospital el kmal meringel el oureor el osiik a bek el cheldechuul e sola e te ng uaia kuk bo el bekodir tia kid el dengue outbreak er a beluu er a Belau. Engdi a kulemdasu a lolekoi er ngii el tekoi a dirrek el uaseng dirrek el kmal klou el part er ngii a ngar er kid a rechad er a beluu el dirrek el kired el take a precautionary measures el mengetmokl a blid me a rokui me ng dirrek el reduce er a techall e kede mo O, tia kid el mo nguu a dengki. Kede bai, a lsekum ng mo diak a ker el mo er a director, e ng bai sebeched el release er ngii, e ki bo dolemolem er tia el press conference er kid, e. Mesulang e director. Mesulang director. E, Mister Telaus, me a le uaisei, tia kid el mla diak a taem, me ng locha di telkib e kede mo merek, a press secretary a uasei a le ng kmal di ta el sikang a press conference er kid, me ng diak bo lekemanget. Me ng di soak el omuchel e kemiu a rechad er a media el uasei a elii, e ngike el ta er a ngar er bab el chad er a beluu er a Siabal. Ngkang a ngike el special advisor el mo er a Prime Minister Abe. Ngii me a delegation er ngii a kmeed el ngar er a 15 to 20 el chad a mle er a beluu er a Belau, el kmal di mle el ta el sils e merekong e conduct a betok el meeting el lmuut el mirrael er a kesus el kuk melemolem er tia el omerolir el visit aika el beluu er a Pacific, me a kurrenges el uasei a next el omerolir a kuk mo er a FSM, me ng uaisei press secretary, e. Me ng elii, e, of course, e kemiu a medengei el uasei a president er a beluu er a Belau a dibus, me ng mlo sebechek el kuk omtechei er kid er a kabelment, e sola e meet er a ngka kid el special advisor er a Prime Minister. Me aki mla er tia kid el room, e sola mlo mesaod a betok el kakerous el issue er a delongelel a beluu er a Belau, me a dirrek el beluu er a Siabal. Sel kmal mle kora klou el moktek er tia el omerael er ngka kid el chad el mei a mle mesaod a uasei ngera ikel kora bedengel a support me a assistance el Belau me a Siabal a sebechel kaingeseu er ngii, me ng mo sebechel mo ungil a tekoi er a maritime security er a beluu er a Belau, a dirrek el rolel e ng mo sebechel lmuut el mo mesisiich tia el Indo-Pacific security er a tia el Pacific region. Me a dirrek el ki mlo mengedecheduch el kirel a tekoi er a ngeso er a disaster resilience programs, el ngera el tekoi me a lsekum ng kuk mo er ngii a kora disaster, me a lechub e ng meklou el kerior er a beluu er a Belau, e solang mekerang e a Siabal a kuk dirrek el sebechel el odars a ngeso er ngii el mei er a beluad. Dirrek el ulebengkel tia kid el group, delegation er a special advisor, dirrek el chad er a Coast Guard er a Siabal, me te mle me te dirrek el olengeseu el train er tirka el chedad el ngar er a marine law, me ng mla er ngii a training er elii, e te melemolem el kiei me ng chelecha el sils, me ng dirrek el melemolem el ngar er ngii a bebil er a kora exercise me a training el longetmokl er tia el obis er kid er a marine law. Me ng kumtab el uasei ng mle betok a ungil cheldecheduch, mle betok a meklou a ultutelel el cheldecheduch el milkedmokl er elii, e sola e aikei kid a uriul er isei, e a Belau a kuk mo kudmokl a ikel loia a babier, e ng kudmokl a ikel kora request er ngii el mo er a beluu er a Siabal, e tir a kuk mo omes, e losiik a rolel el uasei ng mekerang e mo sebechel el mo tekoi aikei kid el kuk ua longtil a beluu er a Belau. Kid a medengei el uasei a bek el beluu er a beluulechad e kid me a Siabal a kmal kora kmeed a delongeled. E sei kid el deleuill a doumerang el uasei ng melemolem el mesisiich, el lmuut el merael el mo mesisiich er aika el merael mei el rak. Me dirrek el dousbech er tia el techall e kede dirk mlo merek er a Kurismas me a beches el rak. Soak el nguu tia el techall e ouchais el mo er a rechad er a beluu el uasei ng second year in a row el kmal mle budech e ungil a beches el rak er a Kurismas me a beches el rak er a holidays er a beluu er a Belau. Kid a mle chemat er tia el mlo merek el sel uleakuchei el holidays er a 2017, el uasei ng dimlak a kmal kora kerior me a ngerachel el duubech er a beluu er a Belau. Ng di kede oumerang el uasei tia kid el bai dirk mlo merek, me ng bai liluut el kmal mengal dimlak a kmal el kora meklou el kerior el duubech er a chelsel sei kid el holidays. Kede ngar er ngii a kumerang er a tekoi, kemiu a rechad er a media, el uasei sel bo lobtois a rechad el oureor er a rael el patrol el provide a surveillance er a beluu er a Belau, e ng dirrek el kmal help el prevent a delengerenger me a dirrek el tekoi er a omelim el rrom me a mekngit el bekall er a rael. Me kid sel mlo merek er tia el holidays el dimlak a kora chad el mad er a tekoi er a kerior er a accident, ng omelim el rrom me a ngerachel. Yes, ng mla er ngii a mederstang el accident er ker me ker, e mla er ngii a kora metemall a bedengir, ng di kede oumerang el uasei ng dimlak el meklou el telemall a mlo er tir, e sei kid el kede mla mo ongelakl er ngii el kmal mle budech e ungil Kurismas e ungil beches el rak el mei er kid a rechad er a Belau. Me kede Dirrek el mereng a sulir a re ngar er a law enforcement, a rebulis er a beluu er a Belau el tir a mlo dmak, tir me a rechad er a marine law, me a dirrek el bebil er a obis er a rua CID, me a rechad er a NEA, me a lmuut el bebil a tirka el Coral Rangers, e sola e mlo olengeseu el provide er a ungil safety me a security el mo er a beluu, me ng mle budech a beluu er tia kid el mla mo merek. Ak dirrek el mla ta el kulekoi er ngii e kede mla oeklii tia el mlo merek el rak er a 2018. E soak el lmuut el dulii el uasei sel aika el tekoi er a delengerenger e Mister Tellames, e a kumtab el uasei a 2018 a kuk kora mle telkib el ungil rak er kid compared el mo er a 2017. Te statistics er a blil a bulis a ochotii el uasei a crime rate er a beluu er a Belau er tia el mlo merek el 2018 a ngilanget er a compared el mo er a crime rate er a 2017 by 18 to 20 percent overall. Sel bo dekomakai, e ng ngar er ngii a ikel kuk bebil er a delengerenger el kuk kora ngilasech a basent er ngii, ng ua blo el betok. Engdi betok el delengerenger, e ng ua el ngilanget a ikakid el number er a incidences er ngii. Me sel overall el crime rate er a beluu er a Belau a rirebet el compared er a 2017. Me ng again a kumtab el uasei ng dirrek el klou a belkul e ng ochotii el uasei ng mlo mesisiich a urerir a rebulis el oureor er tia el mlo merek el rak, me ng aikakid a dirrek el sei a klou el uchul e sola e ng betok el techall er a delengerenger a mo meterob me ng diak el dubech el mer tia el beluad er a Belau. Kede dirrek el mlo sebeched el uasei ng kede mla omdois er a rebulis er a sesei. Tia el ureor er a klbulis a klou a turnover er a chelsel. Te mera el betok a reme soiseb e kuk di telkib e kuk resign e kuk mo er a bebil er a ureor a lsekum te metik a ungil opportunities e te metik a, e te kuk resign e kuk mo er aikakid el bebil er a ureor. Engdi overall, e ng sebeched el uasei kede mla mdois er a ildisir a rebulis er a beluu er a Belau el telkib, me ng mla mo telkib el obdois me a ldu me ak sel a dirrek el ochotii a klisichel a ureor el uasei sel bo lobdois a rebulis e ng dirrek el kmal klou a lengesuir el kirel a prevention er a tekoi er a delengerenger me a tekoi er a mekngit el bekall er a rael me a omelim el rrom el meliuekl er a beluad el rokir. Kede mocha soiseb er a beches el rak a tia el 2019, me kid tia el ngar er a middle er a chelecha el January. Me kede chelebangel er a kemanget el tia el entire year a ngar er a medad er chelechang. Me aike el ng soak el bai ousbech er tia kid el techall e kemiu a rechad er a media e kuk mo ouchais aike el ngii a ua el kora soad el mes, me aike el ua el kora goal er kid er chelecha el kuk, chelecha el 2019. Me ng sel klekakodid er a tekoi er a mekngit el kar, sei a melemolem el priority er kid er tia el ministry. Kid a medengei el uasei, e ngak me ak kongei el uasei me lmuut er chelecha el sils me ng melemolem el dirk ngar er ngii a mekngit el kar er a chelsel a beluu er a Belau. Se tirka el tir a kuk orrurt aika el tekoi er a mekngit el kar a te dirrek el mellomes a rengrir. Se a rebulis a kuk blak a rengrir, a tirka el detective er kid er a Narcotics Enforcement Agency a blak a rengrir el omdechem e merrob aika kid, e ng di tirka el tir a involve aika el tekoi er a mekngit el kar a dirrek el mellomes a rengrir e meduch el evade a urerir a redetective er a beluu er a Belau, me ng sebeched el uasei ng melemolem el dirk ngar er ngii er a chelsel a beluu er a Belau. Betok a cases el pending er a court er chelechang. El tir a aike el meklou el case er a rechad el mle involve e tobdechem a pending a case er tir er a court, me ng a kumtab el uasei chelecha el rak e ngii a mo er ngii aike kid el meklou el case, mo er ngii a meklou el trial er chelecha el rak el involve er a rebebil er a rechad el dodengelterir el tir a involve er aika el oterullel a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Ak dirrek el a kuk sel kora simbai er ngak er aika kid el kuk case er a mekngit el kar er a beluu er a Belau, ng ngar er ngii aike el bebil el kuk bla el file er a kmal ngar er a mong. A kurrenges a ki blechoel, ak blechoel consult el obengterir tirka el tir a kuk prosecutor er kid. E te ouchais el uasei ng ngar er ngii aike el kuk ua el kora mechut el case el ua el kora dirk pending er a court, e kirel mo er ngii a case er ngii, ng di a rebebil er a rewitness er tir a kuk mla suebek el mo er a ikrel Belau, te mla merael, me a rekuk bebil er a rewitness er tir, me te dirrek el kuk totally e ng diak el sorir el mo testify er a medal a kort. Aika el, again, aika el case er a mekngit el kar, aika a chetituok el case, a rechad er a beluu a diak el sorir el involve, diak el sorir el mo, el bo lodengelterir, le ng te locha simbai a klengar er tir, me a delengcheklir a re family er tir. Me ng aki blechoel kaumeeting, kemam me a tirka el prosecutors er kid er a obis er a AG, e aikei kid a bebil er a issue el bo el bring up el uaseng a rewitness a mo diak el sorir el mo testify er a kort, me a rebebil a kuk tuobed er a Belau. Me sel bo el uaisei kid e tirka el prosecutors a kuk mo evaluate aika el case er tir el uasei kang, kede sebeched el melemolem me a lechub e ng kired el kuk torob e mengiil er tirka kid el witness me sel kuk return el mer Belau. Ng chetituokel a kulekoi er ngii a uaseng chetituokel aika el case er a mekngit el kar er a beluu er Belau. Engdi ak dirrek el medengei el uaseng ngar er ngii a lmuut el bebil el kumtab el uaseng di el sel a kedeb el taem e te kuk mo file a beches el case er a tekoi er a mekngit el kar er a beluu er Belau. Me ng sel ua el kora techel a tekoi el kulekoi er ngii a uasei a tekoi er tia el klakakodid er a mekngit el kar er a beluu er Belau, tia a melemolem el priority er chelecha el rak. Le ng kede mle declare a mekemedil tia el mekngit el kar er a beluu er Belau, e soad el osiik a bek el rolel el uasei kede mekerang e eradicate er ngii el mo diak. Ak medengei el uaseng locha sel kmal el kora ideal el goal er kid, engdi sei kid a de hope el uasei ta er a klebesei e ng mo sebeched el totally e kede mekodir tia el tekoi er a mekngit el kar er a chelsel a beluu er Belau. Ongerung e dirrek el melemolem el goal er kid er a chelecha el 2019. Ak mla ouchais el uasei a crime rate er a beluu er Belau a rirebet er tia el mlo merek el rak compared el mo er sel previous year. Ng di ng melemolem el goal er kid el uasei chelecha el 2019 e de lmuut el osiik a rolel e de nguu sei kid el crime rate er Belau el lmuut el nguu el mer eou. Le ng again, a crime rate, a klou el crime rate a belkul a uaseng betok a delengerenger el duubech er a chelsel a beluu. Me ng a dosiik er ngii a uasei kede mekerang e kikeringii. Again, ng diak a beluu el diak a delengerenger er a chelsel. Se kired el accept er ngii el uasei ng diak a chimo el beluu el diak a crime me a lechub e ng delengerenger er a chelsel. Engdi goal er kid a uasei kede mekerang e mesisiich el oureor el mengkekerei aika kid el delengerenger er a chelsel a beluu me ng mo sebechel el mera el mo er ngii a ungil budech me a rebek el chad a selbechakl er a delengcheklir er a bek el sils. Me a goal er kid er chelecha el 2019 a lmuut el olenganget er sei kid, lmuut el olenganget er sei kid el me ng mo diak el betok a delengerenger er a chelsel a beluu er Belau. Me kede mekerang e kudmokl aika kid el tiang mekerang de achieve er ngii el goal er kid er chelecha el rak. Kede oumerang el uaseng a urerir a rebulis el mle mesisiich er tia el mlo merek el rak, kede melemolem el melisiich er ngii. Kemam a tutau, ngak er a uchei er a kmer tia el press conference, e aki kuk mle kaumeeting a rebulis el rokui. E sola el address a bebil er a ureor, teletelel a ureor, me a dirrek el uasei kede mekerang e lmuut el improve a urered er a chelecha el rak el 2019. Me ng bo lluut el mo efficient e bo el effective a urerir a rebulis, e kede oumerang el uasei ng dirrek el klou a bo lengesuir el kirel tia kid el tekoi er a oba crime rate er a beluu er Belau el mer eou. Kede dirrek el kmal mo ousbech er sel ngii a ungil cooperation me a collaboration er a delongelel a Rangers er a beluu er Oreor, me a dirrek el tirka el National Police er a beluu er Belau. Ng dirrek el tia kid el osisiu el program el bla debochelii er a klou el kabelment el obengkel a Rangers er a beluu er Oreor a soad el expand er ngii el mo er aika el betok el state er a beluu er Belau. Me in fact e ng mla mo betok a state el mla show a interest er tir el sorir a ki bo mo execute aika kid el osisiu el MOU el obengkel aike el kabelment er tir, me bo lsebechir a Rangers er tir me a rebulis er aike el state el mo oureor el obengterir a rebulis el dirrek el olengeseu el kirel a tekoi er a crime prevention. Dirrek el kid a medengei el mla ta el kim announce er ngii e sei kid el mla merael a ureor el kirel tia el installation er aika el CCTV camera er a chelsel a beluu er Oreor me a dirrek el mo er a chelsel a beluu er a Irrai. Aike me a dirrek el sel bo el mekedmokl aike kid, e kede oumerang el uasei ng dirrek el kmal mo help er a urerir a rebulis el kirel a tekoi er a a solve a crime, me a dirrek el kede ngar er sei kid el tekoi er a prevention, me a rechad a dirrek el mo klekar a lomekall, me a loruul a bek el tekoi el uasei alii ng sebeched el metuich a lsekum kede meruul a dolengerenger, e sola ng sebeched el metuich er aika kid el CCTV camera, e mo beot er a rebulis el mo omdechem er tirke el tir a kuk melemall a llechul a beluu er a Belau. A dirrek el ta er a ki mo saod er ngii er chelechang e Mister Tellames, me kemiu a rechad er a media, mla me ongtir a re governors er aike el northern states er a beluu er a Belau. Tokuni a Ngerchelong, me a dirrek el Ngaraard, me a, of course, a beluu er a Ngcheangel a di mle medal e ng me ongtil. El basically, ng sorir a tirka el, ng sorir a rebulis a lebo el situated er aike kid el beluu. Me ng te uase ngar er a mong e ng mla er ngii a rebulis, a chimo el bulis el kuk mla er a Ngaraard. Me sei kid a ua el kora osisiu el concept el rurt er ngii e sola e olengit el uase ng sebechel a kuk chimo er a bulis el ngii a mo el kuk kiei er a Ngaraard e sola e kuk ngar sei kid a ua loureor el mengkerengel sel beluu. Me a dirrek el uaia Ngerchelong. Me sei kid er chelecha el taem a uldasu el tirka el menguteling er a blil a bulis, a director me a chief er a patrol, a ua el kora omes er ngii el uase ng sebeched el accommodate er sei kid, le of course e ng soad a bo el uaisei. Kmal soad a bo el uaisei kid, ng di, again, a klou el presence er a rebulis a kirel ngar tia kid el Oreor me a Rua Irrai, le aika kid a ikel betok a activities er a chelsel, me a betok a delengerenger er a chelsel, me ng soad el make sure a rua Oreor a secured, er a bo el sebeched el omakes el kuk bedul a provide a ua ikei kid el service el mo er a kuk Babeldaob, especially a northern part er a Babeldaob. A dirrek el kede medengei el uaseng aika el mla mo merek el rak e te meruul er ngii a tekoi er a public education el mo er a community, me a dirrek el mo er aika el skuul, el dirrek el olisechakl er a rechad er a beluu me a rengalek er a skuul el uasei stay away from crime. Aika kid a doumerang el uasei el doldektak el rokui el dongedmokl, e ng locha dirrek el mo sebechel el uchul e tia el mo mekesai, mo kede mo mengesadel aika kid el ua kuk el kora criminal activities er a beluu er a Belau, me mo sebechel el mera el mo kede mo realize er a budech me a ungil safety me a security el mei er a beluu. Ak bebil er a ki mo ngedmokl e kemiu a rechad er a media, kemiu a ungil medengelii tia el ureor el merael el kirel a beches el blil a kelebus er chelecha el sils. Se ng diak ki mo oungerachel er ngii el ureor, ng kuk ngar er ngii a obis er kid er a CIP a ua loungerachel er sel ureor, ng di a tekoi el mei a uasei by year 2020, e sei kid el beches el blil a kelebus er kid a kirel mla mo merek. Me a committee er kemam a ki bla mo oktebechii el ngii a chelecha el taem e ng ua loureor el plan a ikel rokui el tekoi le ng soad sel bo el complete tia el building, e bo el mereched el mo fully equipped, me a ldois er a rechad el tir a mo oureor er a chelsel bo el ready, me ng sel bo er ngii a transition, el smooth a transition el mo er a chelsel tia kid el beches el blil a kelebus er kid. Me aike kid a bebil er a ureor el ki mo ngedmokl er chelecha el 2019, le kede kired el plan ahead. Ng uaisei kid e Mister Tellames, ngak a oumerang el uasei a urerir a ureor er a klebulis er a beluu er a Belau a mesisiich a ldu me kede mla kede omes a result er ngii el merael el mei er eou aika kid el delengerenger er a chelsel a beluu er a Belau. Ng di at the same time e ng kired el acknowledge el uasei ng ngar er ngii a kuk bebil er a taem e ng mo er ngii a klitechetul aika el ureor. Me ng kemiu a allude el mo er a recent el event el kmedengei el uasei tiang a mlo merael el chisel me ng Belau el rokir me a rengar er a outside el di mlo medengelii tia el tekoi er a dengua el mle er a blil a bulis el a mlo mekngit a kora henzi er a chimo er a bulis el kirel me ng ua el kora mla er ngii a recording er ngii e tilobed el mo er a buai. In any case, ng se er a lekot el mei er a attention er a ministry, e sola e ng diak el sebeched el debate er a ua ikei kid el tekoi e di de mereched el take action el kirel. Kirel mo er ngii a proper investigation, me kede mo medengei el uasei ng mera el mle happen, tiang mera el dilubech, e dilubech er a blil a bulis, Me kede me aikei kid me sel de authenticate me a lechub e kede verify a ua ikei kid el tekoi el uasei ng mera el mle happen. And then e sei kid e tia el ministry a kuk kirel me a take a action el uasei ng kuk ngera el steps a bo doiakngii e sola correct a aika kid el teletael me kede hope el uasei ng diak el lluut el duubech er a ngar er a medad. Me kemiu a locha dirrek el mla mo medengei a rechad er a media el uasei se er a bo el proven el uasei tia mera el incident el dilubech, e sola e a ministry er kid a mla take a disciplinary action el kirel a ngike el kuk police officer el ngii a mle, unfortunately and sadly, e ng kuk kildmeklii a ua tia kid el teletael el ua er a mlo diak lungil el mo er a beluu. Me ng kuk mla mo merek sel sei kid el ua kuk el action el kirel take er ngii a blil a bulis me a ministry. E again, a hope er kid a uasei, let that be a lesson for everybody. El uasei kede meringel a ureor er a klbulis er a beluu er a Belau, le they're all over the place el protect er a rechad er a beluu, e prevent a crime from happening, e kmal stressful el mo er a rechad el oureor. Ng di sel ua el kora expectation er a rechad er a beluu a uasei kau a dirrek el kirel a ungil a blekerdelem er a bek el taem, ungil a demeanor er kau er a bek el taem, me alta e ng ngar er ngii a kora ke mo face er a mekngit el situation, me a lechub e ng kora metacherbesul, e ng di ng kmal di kirem el di ungil a customer service, sei kid a kirel melemolem el ungil er a bek el taem el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Sei a le expect er ngii a rechad er a beluu. Me ng a part er a meeting er kemam er chelecha el tutau, e aki mlo me aki kau meeting, me ng aki milsaod aika kid el ua el kora kuk success me a tekoi er a safety me a security el milkedmokl er tia el mlo merek el rak, e ng di osisiu el taem aki dirrek el mlo meklatk er a rebek el chad el rokui el uasei a leaders, we need to improve, there's still room for improvement, e kired el improve el uldimukl er tia kid el tekoi er a customer service er kid el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Me ng dirk merael a meeting er sei, e ngak a kuk mo temek el mer tia el press conference, me kede kuk mo sebeched el kuk smaod el mer a buai. Mister Tellames, me kemiu a rechad er a media. Uaisei kid, ng di as a Minister of Justice, e ng soak el lmuut el meketeklii el mo er a rechad er a Belau el rokui el uasei kede kired el melemolem el support er a rebulis er a beluu er a Belau. Alta ng ngar er ngii a chimo el duubech el mekngit, me a lechub e ng teblongel el dei el duubech el mekngit, ng di overall, e kid a kired el kongei el rokui el uasei a rebulis a kot el meringel a urerir, e ungil perform a urerir. Me a ldu me ng sebeched el mo mechiuaiu a klebesei, e mekiis er a tutau el selbechakl a delengchekled er a bek el sils. Me ng kired el, yes, a lebebil er a taem e kede mo kora mekngit a uldesued el kirir, e mo kesib a rengud, le ng locha ngar er ngii a incident el happen el kuk de face er ngii el ua el kora mlo mekngit a deruchellel me a lechub e ng teletelel, ng di ng kired el realize el uasei tirka kid a provide er a safety e protect er kid er a bek el sils. Me ng kede ochotii sei kid el appreciation er kid el mo er tir er a meringel el urerir, e ng di at the same time e kede dirrek el olengit er a rechad er a beluu el uasei me molemolem el cooperate e molengeseu er a rebulis er a beluu er a Belau. Le doiak sei kid, e kede oumerang el uasei ng sebechel lmuut el mo ungil tia kid el ureor, e a bo lungil e ng di mo klungioled el rokui a rechad er a beluu er a Belau. E mo, me tia el cherrengelel a beluu er a Belau me ng mo ungil. Sei kid a kumtab el uasei sei a goal er kid el rokui. Ng soad a bo lungil tia el beluad er a Belau. Me ng ak remember er a ngar er a mong el sel sebeched el di chemoit aika el blid me ng di kede tuobed er a blai, e di diak mongeseches a blim e merael el mo er ker me ker. E mo mekengar er ngii el dibus er a blim el ta el sils e mei e ng diak a ngerang. Ng mla mo telkib el mengodech a beluu er a Belau. Ng mla mo diak el sal uaisei kid. Le ng klou a betok a delengerenger me a omerechorech me a ngerach. Me ng sel bo el uaisei kid e kede kmal ultuil er aika kid el meringel el urerir a rebulis er a bek el sils el help er kid e protect a delengchekled me a blid. Me ng, again, ak kuk temek el as a Minister of Justice e ngar tia el press conference me ak ulengit er sel klou el understanding er a rechad er a beluu er a Belau. E uasei dolemolem el kaingeseu, de support er a rebulis er kid. A dang. Aike kid a soak el kora ousbech er tia el techall e mo kmung, a kumes er a temed e ng kora di medechel a 10 minutes e ng mo merek a sel sikang. Me ak bai uasei ng diak me kbeskemiu a kemiu a rechad er a media. Tia el ministry a modengei el uase ng ngar er ngii a kakerous el bureau er a chelsel, ng ngar er ngii a labor me a immigration, me ak di ouchais el uase ng kedeb a temed, e ng di chelecha el rak, especially chelecha el February, e tir a mei tebetobed a rechad er a labor el kuk mo mesaod a ikel kuk beches el bla lekedmokl. Le kmedengei el uase ng dirrek el klou el ureor, e a betok el chad er a beluu a sorir el kuk mo medengei el uase ng ngera mla mekedmokl er a ikei. Me a rechad er a rua human trafficking me ng kirel mei tebetobed el kuk mo mesaod a urerir, me a dirrek el rechad er tia el marine law. Me ng ak di announce a ikaikid, e merekong e ngii a oia kuriul e te mei demdum e mo mesaod a ikel urerir el mer tia el, me a rechad er a beluu er a Belau a mo sebechir el mo medengei. E bai, sekum ng, a kumes er a taem e ng di mera el mong, bai me kbeskemiu a techall me ng kora kmei er a ikel, sekum ng, a kumes e ng ua kmal diak a kermiu e elei, me sel mo ulebongel er a program er kid e ng msa a press secretary me kuk bo el kora ngar er ngii a announcement el bo lekedmokl. Me a ungil tutau e Vice President, oi, kmal di mekesai a questions er kemam. Tia di merek el mo merek. I have two questions. One, with regards to tia kid el recent incident er a phone call er a 911. Well, first, before I ask a question, ng ungil information el mo er a diak di el blil a bulis me a kumdasu a rokui el government agency el uase chelecha el taem a rechad a di oudengua el di ngar er ngii a record er ngii. Me ng ngar er ngii sel, ngar er ngii a rechad el omekedong el uase ng diak di el blil a bulis a rebebil e ki mo omekedong a bebil er a obis er a government a lsekum ng diak a kora dui el ngar er a uchei er a ngklem e te kmal mo tmaut er kau. Me a kumdasu e ng dirrek el ungil kora bo dekaudengei el bek el chad el uase chelecha el taem e a rechad a expect a service, e a lsekum ng diak el nguu sel service e ng diak modengei a ltang ngar er ngii a recorder el obang el sebechel el kuk me soiseb me kede mo blak a rengud er a urerel. Di a kot el kerik a sei, tirke el 911 responders, me a lechub e tirke el chad el tir a task er tir a blil a bulis el answer sel dengua. Ng ngar er ngii a kora ileakl el service, beside er a customer service el mo er tir, in terms a sei a lsekum te nguu a dengua el emergency el ngar er ngii a chad el mla metemall, me a lechub e ng ngar er ngii a kora training el me a lechub e ng chad el suicidal, me a lechub e ng ngar er ngii a kora training el mo er tir el uase mekera el handle a ua ikeikid el kmal kora dangerous el me a lechub e ng kora kired el kmal kora kerekikl er ngii el okedong. Me henzi er tia el kerim e le ua tia kid. A rokui el bulis el me join er a klebulis er a beluu er a Belau a ngar er ngii a academy el bo el through er ngii. Me aike kid a ikel basic el training el bo er ngii a rebek el mo bulis er a beluu er a Belau. El a sel lebong e, of course, e te mo ruebet er a chimo el shift er a blil a bulis. Ng diak a kuk ileakl el chad el ngii a ngerechelel a kmal di man me a lechub e ng monitor tia el ngii a 911 el dengua er a blil a bulis. Ng sel shift el oureor er sel taem, sei kid a tirke el ngar er sel shift a ngar er ngii ngike el dul uase ng shift commander, ngike el oungerachel er sel shift, me ngike kid a ua lemei a decision me a lechub e el call a shot for that period of time. E sola ngar er ngii ngike kid el dispatcher el ngii a kuk dengchokl er a tebel el ngii a answer a dengua er a blil a bulis me aike el rokui el incoming calls. Aike kid a mo er ngike kid el dispatcher el ngar er a blil a bulis e ngii a receive a dengua, and then e ngike kid el shift commander, ngike kid a make a decision er a uase kede mekerang e mekerang. Me ng sei kid a teletelel a ureor er a klebulis. Okmo e ng ngar er ngii a kora luxury er kid er a eldois er a rebulis er a beluu er a Belau. E aike se ng sebeched el uase me de train er a rebebil el kuk kmal di mo man a dengua er a 911 call, me tirke kid a mo expert er aike kid me kuk kmal ileakl a urerir el answer aike kid el dengua merekong. Unfortunately, a blil a bulis a diak a luxury er sei kid. Kemam a, ak mla uase aki mla mdois a ildisam el telkib, e ng di still ng diak el sebechel el mo enough a ildois er a rebulis er a beluu er a Belau. Me tirke kid el kmeed el ngar er a seven el bulis el oureor er a one el shift, tirke kid a oungerachel el patrol e provide a security er a beluu er a Belau. E a reteru er tir a ngar er a tebel, ngar er a chelsel obis, el chimong a dispatcher, me a chimong ngike kid el shift commander, e a rest er tirke kid a omekall a mlai el patrol er a beluu er a Belau, e respond to all incidences er a chelsel a beluu er a Belau me a chelsel Oreor me a Irrai. Me ng diak a tokubets el ileakl el chad el kuk kmal di ngar er ngii a specialty er ngii el answer er a rua dengua me a ngerachel. I wish e ng ngar er ngii, I wish e ng ngar er ngii sei kid el sebeched el kudmeklii, me te mo sebechir el kuk kmal di ngerechelir a di dengchokl el di answer a dengua er a bek el taem, e tirka el rest er a rebulis a kuk meruul a urerir er a bek el taem. Me ng uai a lekora ngesonges a kumdasu e ng diak di el blil a bulis, aika el bek el ureor a di ngesonges a rechad er ngii. Ak medengei a ngak a Vice President el dirrek, me ak medengei ngelsengesel a ureor, a manpower er a bek el obis er a government. Me ng di we do the best with what we got. Sei kid a sebechek el dulii. Tia kid el kora mlo klou el issue er tia el 911 call. Aki mla kau meeting el kirel, e mla take action el kirel, and it's unfortunate. We're sad and disappointed that it happened. But at the same time, a kumdasu el uase it's a blessing. In a way, it's a blessing to all of us. Le kuk uase tia kid el bla lerecord er ngii, me derengesii el bek el chad, e de realize el uase tia kid a problem, so we need to learn from it. Sei kid a kumdasu el uase ng kuk kora kede blechoel ngar er ngii tirka el olisechakl a rua customer service classes er a PCC, me ker, me ker, ng di ke osisechakl. Tia kid a real life situation el mla happen, me de nguu el mei e derengesii el bek el chad, e merekong, then we learn from it, e we hope el uase ng diak el lluut el happen er a ngar er a medad el taem. E I agree with you el uase, unfortunately, e ng kuk mle happen er a chelsel a blil a bulis. Engdi tiang a ak dirrek el orrenges el uasei ng betok el obis er a kabelment er a Belau a dirrek el ousbech a osisiu el improvement er a tekoi er a customer service. So let this be a lesson to be learned by all. Kmal mesaul e Minister a question, answer er kau. E a last question er ngak a, ke mle mention er a se a one er a ikel top el priorities er a administration a melemolem el tia el war against drugs, tia el mekemedil a mekngit el kar. E just recently, ak mla er a kort e melsang a copy er a case er a chad el mle melasem el file er ngii er a December el melasem el olsiseb a drugs er a through er a aika el remittance company. And I was looking back er aika el kuk le tia el ngak el kora familiar, so ak omes el aika el kuk mla mo merek el cases, e found out a se ng ngar er ngii a teblo el case er ngii el osisiu el chad el kirel a osisiu el tekoi. El kuk mle happen er a 2016. Me ng chelecha el taem e ng ak omes el se ng ngar er a ikel mle judgment er a ikel teblo el case er ngii, engdi ngka kid el dirk ngar er a beluu dirk meruul a osisiu el tekoi. Me ng a se ng mekerang a bo, and I know it's one of number of similar cases. Ngera kuk a lsekum kom melasem el omdechem er tia el turtit e di tmuu tuobed el lmuut el meruul a osisiu, e ng what can you do about that? El dirrek el me a lechub e ng ngar er ngii a kora uldesuem el kirel se kom mekerang a om dirrek el help el cut osisebellel a drugs el mei er a beluu er a Belau. Yeah. Ak kmal oureng e le el uase ak mo ngar er ngii a mui el klisichek. Me ng a chad a di obtechem el kirel a tekoi er a mekngit el kar, e ngak el minister a osmerii e ng diak el sebechel el lmuut el tuobed el 25 el rak. Sei kid a kmal kuureng er ngii el klisiich. Unfortunately, e ng a beluad a betok a llechul, e dirrek el ngar er ngii a llemeltir a rechad el tir a mo tutakl. Ngar er ngii sel tekoi el dobang er a kerrekeriil er kid el uase you're innocent until proven guilty. Me ke ng diak sal merengel el uase ikel two previous el cases er ngii ng ua ngera deruchellel, mla mo ua ngera teletelel, ng mla disposed, ng mla tuobed a, ng mla mo merek, me ng ngar er ngii a sentence er ngii or not. E tia kid el kuk beches el case er ngii ng kuk ua ngerang. Me ng diak kudengei, ng diak sal medengelii tia kid el, ngka kid el chad el mo saod er ngii. Ak di uase kid a ungil medengelii sel el uldasu el mo llach el bla el propose er ngii a ministry me a President Remengesau el uasei a chad el ngii a de charge er ngii er a mekngit el kar er a beluu er a Belau, bo letelkib el obtingel a tekoi er a bail er ngii me lak di lebeot el tobed el omais er a beluu. Ng di, of course, e ng di se dirkak bo el tekoi, ng dirk ngar er a medal Olbiil er a Kelulau me kede oureng el uasei ok mo e ng mo sebechir el take action el kirel. Kede ngar sei kid e dirrek el meklatk er a chimo er a uldasu el mo llach el ki bla mo tebedii el uasei bo lemeringel a belsel a tekoi er a trafficking a already ng meringel a belsel. Le ta el mo taut er a trafficking er a drugs e ng automatic el 25 years, no matter how small it is. E ng automatic el 25 years. Engdi bai sel obo er a ometecherakl er a bo mguilty er a possession, sei kid e ng sebechel di ngar er a, kede ngar er a probation, me a lechub e kede serve a months or few years e tuobed. Me ng sei kid sel ki bla mo tebedii el llach, el uldasu el mo llach, el uasei me mrellii tia el llechul a possession er a drugs el dirrek el mo er ngii a minimum jail time er a chelsel. Unfortunately, ng dirrek el diak el move er a Olbiil er a Kelulau. Me ng aikei kid a bebil er a tia el ureor er a mekngit el kar a diak el beot el ureor el di ua ikel ktilung er a uchelel. Ng kot el meringel el ureor, ng kot el meringel a domdechem er a rechad el involve a tekoi er a mekngit el kar. E sel ta el lobtechem, e sola e ng dirrek el kemanget a judicial process a kemanget, e dirrek el kuk bo dengeltengat me bo el convicted, e ng dirrek el tekoi er a sentencing, me ng dirrek el chetituokel. Le ng ngar er ngii a klou el leeway er a kerrekeriil el decide er a uasei ng mo ngerang a sentence er a chad a lsekum ng metecherakl er a possession. Me tiang a, yes, a rechad er a Narcotics Enforcement Agency, tirka kid a agency er a beluu er a Belau el tir a lead er a fight against drugs. Ng di mla kmo ng lmuut el repeat er ngii el uasei tia diak el sebechir el di tiltang e kudmeklii. Tiang a kired el ousbech er a rechad er a beluu el involve er ngii el olengeseu, me a dirrek el tia el judicial system er kid, me ng dirrek el kirel el mo medengei el uasei tia kid a priority er a kabelment er a Belau el fight a mekngit el kar, me ng diak di loltobed a light el sentences, e dirrek el ousbech er a Olbiil er a Kelulau el uasei meruul a meringel el llach el kirel tia el tekoi. Me aika di ngar er ngii a role er a rebek el chad er a chelsel. A dirrek el ta er a kirel el mo mesisiich a urerel a parole board er a beluu er a Belau, le ng blechoel el chad a di serve a one third er a sentence er ngii, e a lebo er a medal a parole board e te kmal chubechubechad me te di release er a rechad. Me te blechoel di release er a rechad, di telkib el taem, e te kuk commit a problem, kuk mo er ngii a te kuk violate a condition er a release er tir, me ng kuk mo lmuut el mo kirir el me soiseb. Me tiang a tebek el chad a kirel el mo put, te contribute el kirel tia el klekakodil a mekngit el kar er a beluu er a Belau, e kid a mera el sebeched el effectively, e kede reduce me a lechub e kede eradicate er tia el tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Ak mengedecheduch el ng, I'm passionate about this issue. Ng diak el soad a rengeleked a bo lemetecherakl er a bo le involve a tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau, le te mo ng diak di el affect er tir, affect er a family er tir, me tia el community el de ngar er a chelsel. Sei kid a uchul me ng kired el mo dmak el rokui, e odektak a uldesued el kirel, e smisiich a ureor er kid el bek el chad. E kid a mera el sebeched el uasei kede mla torbengii tia el tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Sulang, Mister Vice President, e tia el mo last question er a media e. Ke kora melekoi el kmo se kmal meringel a domdechem er a rechad el meruul a delengerenger me a lechub e ng crime. E kora mesaod el kirel aika kid el tekoi er a drugs me a traffic accident e. E a se er a kede mla me mong e ng mla er ngii a klou el mondai er a delongelel a special prosecutor me a Office Attorney General el kirel a white collar crime. Aika kid el llach el mirruul el mekdebechii a obis er a special prosecutor me aike el llechul a code of ethics. A intent er aike el llach me a rechad el mirruul aike el llach a oumera el kmo se aika kid el white collar crime a kot el chubuul a beluu er a beluulechad. A dum ngar er ngii el llach. Ng ua ngera techellem el omes aike el ureor el longetmokl el obis er a Attorney General me a Special Prosecutor el kmo ng ngar er ngii a techellem el kora mla mes el kmo ng ngar er ngii a ua aika kid el crime el ngar er ngii a ureor er ngii, e ng ua ngera collaboration er aika el teblo el obis el kirel a white collar crime er a chelsel a beluu er a Belau. Mek, A kot el uchul e ngak a telkib el dirrek el medengelii a reksir tia el obis er a special prosecutor. Le ak mle chad er a Olbiil er a Kelulau e mle mo oktek er ngii er a uchelel a seikid. Ng ua el kora kirel fight a tekoi er a white collar crime, especially our government officials. A lsekum ng ngar er ngii a te involve a kora criminal activities, ng conduct er tir a diak lungil el oltirakl a llach, e seikid el obis er a special prosecutor, seikid a uai a mlo kdubech el kirel el omes aikeikid, e sola e oltutakl a lsekum ng ngar er ngii a violation er a public officials. Se er a kuk kim ngar er a Olbiil er a Kelulau el a kumdasu e ng locha 8, ng 9 el Olbiil er a Kelulau. E aki mlo ngodechii seikid el llach el uase me lak di delimit er ngii el di mo er aikaikid el cases el merekong. Me de expand er tia el role er a obis er a special prosecutor el mo include a ngii di el bek el bedengel a delengerenger. Me in fact, e a obis er a special prosecutor a kmeed el di ua aikel klisiich el lolab, me aikel, me a cases el tir a sebechel el handle me a lechub e te prosecute, a di kmeed el di ua obis er a Attorney General. Ng ua el ngar er ngii a sel tekoi er a Merikel el uaseng concurrent jurisdiction er tir. Ngii di el cases a sebechir el soiseb er a chelsel. A di, of course, a sel diak el soad el mesang a uasei bo el kakoad el bo el teblo el obis el kakoad er a chimo el case, le tia bla desang er a before, a way back e ng mle ta el happen el ikal teblo el obis a mlo kakoad el uasei tia case a kirek el handle er ngii. Me se er a kim, tilechang ki bla mo aware er ngii er a kim ngar er a Olbiil er a Kelulau, me aki mlo kudmeklii a llach el uasei a lsekum ng sel lsekum ng obis er a Attorney General a kuk mla take up er a case me ng handle er ngii, e tirkei a assume a first priority. Te assume er a responsibility er a prosecute er a case, unless ng kuk mla ngar er ngii a conflict me a ngerach, e sola e te kuk nguu el msang a ng kuk mla kirel el mo refer el mo er a obis er a special prosecutor. Engdi kuk case el kuk diak el dirkak bo el take up er ngii a obis er a AG, aikei a kuk special prosecutor a kuk sebechel el kuk remuul aikel whatever el ureor el tir a kirir el mengedmokl el omes el uaseng kuk kirel mengedmokl. Sel aikang a teblo el arm er a government, el prosecuting arm er a government. Me aika kirel ngar er ngii seikid el kora ungil coordination er ngii, me ng dmak el merael e oureor. Me ng sel dekor er a oureng er ngii, e ngak a diak el soak el mo involve a, ngak a policy er ngak e kemiu a rechad er a media, a diak el soak el mo involve a ngii di el decision er a uase tia el case ng kiriu el prosecute er ngii me a lechub e ng diak. Sei a sole decision a mo er a special prosecutor me a mo er a Attorney General. Le ng diak el soad el mo ngar er ngii sel kora implication el uasei kid a uchul e sola aika kid el particular cases a bo el file aika el obis. Se me ng ak mengeroid er ngak er sei kid el part er a ureor. Le ikei kid a rechad er a llach a ngar er aika kid el obis el kirir el professional el tir a make a decision themselves. Me a bai iker a bai uase, a bai soad el mesang, e a kumtab el uase ng locha ngar er ngii a delongelir el uasei, e I hope e ng ngar er ngii a ungil communication er a delongelir el uasei tia kid el kuk particular case, ng diak el sebechel a AG, me kau el SP kuk kom handle er ngii, e uaisei el vice versa. Kmal mesulang, Mister Vice President, ng kora di mle kid a question er a media el mei er kau er chelecha el tutau. A le uaisei, tia kora mla telkib el chengelakl e Press Secretary, me dengua techall el msa Press Secretary me le kora mo ngar er ngii a kuk announcement er ngii e bo dongesimer er kung, e. Sulang, Vice President. E di ouchais el kmo tia el omerolel a President Remengesau el mlo er a Saipan el mlo er a inauguration er a Governor Ralph Torres me a Lieutenant Governor Arnold Palacios a mlo sebechel el mo meet er tirke el, aike el rokui el chad er aika el state el ngar er a beluu er a Saipan, chad er a Belau. Mlo sebechel kuk ouchais el kmo ngera ureor er a Belau el dongedmokl a tekoi er a construction er a rael me a sewer, a dirrek el aika el street lights el mla mo dechor er aika el intersection er a Babeldaob. Me a dirrek el tia el beches el Marine Resource Building er kid el mla mo dechor er a Ngemelachel. Dirrek el mlo touch er a tia el PPA contract er a a PPUC me a NG, e ouchais a kuk omesodel tia kid el moktek er a beluu er a Belau el mo 45% renewable power source er ngii el omekard a dengki, el okiu tia kid el PPA. Dirrek el mle ouchais er a rechad er a Belau el ngar er a Saipan, a ikel kuk llach el ngar er a Olbiil er a Kelulau, me a llach el soal mengedmokl a president, me a ikel kuk mle llach el bek el leadership e kede mlo sebeched el mesaod el uase bo el sebechel a Olbiil el omes el mo kudmokl er a rak. Dirrek el mla er ngii a techellel el mo attend er a Constitution Day celebration er a beluu er a Ngaraard, er a lobengterir a rechad er a Ngaraard er a ngar er a Saipan. Me a president a mla tuobed er chelecha el taem, ngar er a Siabal er chelecha el taem, a moktek er a meeting er ngii e Vice President el mla ouchais el uase ng mo meet er a Foreign Minister Kono, e dirrek el mo er ngii a techellel el mo meet er a Chairman Yohei Sasakawa er a Sasakawa Foundation, el kirel a ikakid el kuk mengedmokl a Vice President el omtechei er a President el obengkel a advisor er a Abe, el kirel a National Maritime Security er a beluu er a Belau, me a ikel kuk ngeso el sebechel a Siabal kuk el mesterir a rechad er a Belau me a kabelment er a beluu er a Belau. Sei kid a di announcement er kid er chelecha el sils e President, me a Vice President, me a di bo ktuut a siobi kung e bo mo ngesimer a press conference er kid. Chelecha el January 16, ng kmal special day el mo er a Lydia Ngirablos er a Ministry of State, me a Ilimaklou el chad er a Palau High School, Valeria Rungulbai er a Koror Elementary School, me a Dirralukes Ngiraboi er a hospital, immunization unit er a hospital. Me a happy birthday, deserve a day off er chelecha el sils el January 16, e kom sulang, sulang a Vice President. Kede mo mesimer. Okay. Ng mo diak a ker? Ua, diak, Mister Vice President. Okay. A le uaisei kung e Mister Tellames e me bo kumtechei er ngak me a Press Secretary, me a dirrek el Director Antoinette Merur e mo oureng a suliu a rechad er a media el kuk mo sebeched el kuk mei me de kuk ouchais a ikel kuk chisel a beluad, me a especially a tekoi er a hospital, tia el tekoi er a dengki, me a dirrek el kuk a ikel kora meklou el chisel a ministry er kid er a blil a justice, especially a tekoi er a blil a bulis. Ak mo mengesimer el uase aki a rebulis, again, a rebulis, kumtechei er a rebulis er a beluu er a Belau. E olengit er a seikid el ua el kora melemolem el ungil cooperation me a understanding er a rechad er a beluu. Please e molemolem el support er a rebulis er kid. Ak dulii sei le ng te kmal blak a rengrir e meruul a meringel a urerir er a bek el sils. Ng di ngar er ngii a ikel kuk mederst a tekoi el duubech el ua el kora di tomellii tia el meringel el urerir a rebulis er a bek el sils, me ng ak ousbech er tia el techall e kmal olengit a ungil understanding er a rechad er a beluu, me lemolem el olengit a cooperation er tir el mo er tirka el bulis er kid. Thank you so much.